Pamahaw is na anapod, bulat nga tamban, o tulo ka buok na bulat nga tamban, o lumit kayo kung palit gahapon, di separat. Na separat, hindi bulat din na, pero dili parat tayo. Kana o, pinikas na marot, galunggong na daing ba, pinikas na marot. Kasi buwano pa, pinikas na marot, galunggong na daing. And then, tuyo. Tuyo gani, kaning bilog na bulad na. Parisar na bulad. Tuyo, kanibang tamban ba nga. Dili pinikas na tuyo. Ilang pinikas gani, daing. Palitan tayo na to, og jaron, itlog, og talong na pinareto. Plus, calamansi, og toyo. Ayan. Luto ng buladoy. Sunog na. Ayan. Tapos, naatay kalamansi, sausaw sa talong. Kakita ko kalamansi. Kusay lemon ang gamiton, pero gahapon kakita ko kalamansi nga Filipino style kalamansi. Then bulad, tamban, o kani, mga unata.